Jameun na nyang model meunoe lom pép-pép. Alhamdulillahirabbil alamin, nyang peutroh pinta, uriak di para, u muda di teuramô, kadam judo hai dara, jigisa bèk peukrot droe, boh mamplam bali, boh giri matang, jiwoe suami hai putri muka bèk masam, tamaneuk sithon-thon lhèe, tameulintèe sithon-thon dua, tamaneuk bèk jareueng-jareueng, dilinteng adoe di beukaleueng na, meunan geukheun lé nèk peunganjo dikhem lintong, heh, jipaleng muka, peudoa. Beutak kurang aja ureueng kheun. Kan bak geukheun meunoe, alhamdulillah bak phon göt. Alhamdulillah nyan ka beutôi. Alhamdulillahirabbil alamin nyang peutroh pinta, uriak di para, u muda di teuramô. Kadam judo hai dara, jigisa bèk peukrot droe, boh mamplam bali, boh mamplam i bali. Boh giri matang, boh giri di mata. Jiwoe suami hai putri muka bèk masam, tamaneuk sithon-thon lhèe, sithon-thon lhèe boh geuyue maneuk, peue bui gob. Na tadeungoe-deungoe bui ijih meunurot buleuen imaneuk. Buleuen 1 saboh aneuk bui, buleuen 2 dua boh. Meunyoe keunong buleuen 12, saboh klub main bola aneuk bui. Meunan tanyoe tapeugah sithon-thon lhèe boh, kiban cara imaneuk gob. Peue doa? Padahai jih doa. Meupeugah teuh gob bid'ah peusijuek, kiban bid'ah meunyoe model nyan. Tapi ci lagèe apa bunoe lôn peugah bunoe, tapeusijuek ya. Na doa, "Allahumma anzilir rahmata wa ni'mata wa salamata wal barakata alaina." Nyan ci kheun doa-doa nyang rab teuh jeuet keu bid'ah. Sehingga geupeugöt binatang lé Allah, binatang-binatang yak jieb ie mata Nabi Adam. Neuklik Nabi Allah Adam. Singkat cerita nunggu, Nabi Adam neubeudôh dudoe, neupeupisah lé Allah ngon Siti Hawa. Beudôh Nabi Adam neujak sabe-sabe neujak seutôt, neujak seutôt, neujak seutôt Nabi Adam, neujak Siti Hawa. Bak neujak seutôt-seutôt sehingga troh keudeh u Meukah. Watèe troh u Meukah ideh, nyan keuh lam padang Arafah, neumeudoa Nabi Adam. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Hana pre-pre doa Nabi Adam. Sehingga watèe ka hék neumeudoa Nabi Allah Adam, saboh riwayat teungku geukait lé Nabi Adam ngon Nabi Muhammad. Neukheun lé Allah Taala, lé Nabi Adam, "Faghfir lana ya Allah bibarkati Muhammadin." Ya Allah, neupeuamphon desya lôn nyoe deungon beureukat Nabi Muhammad. Ya, bak meuceukat keu Nabi Muhammad. Nyan keuh bak watèe nyan geutueng doa Nabi Adam. Sampai geutanyong lé Allah bak Nabi Adam, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Adam, pat katuri Muhammad i kah golom kupeugöt? Sebab nabi nyang peurtama neupeugöt lé Allah, Nabi Adam. Nabi Muhammad kan nabi terakhir. Maka geutanyong, Nabi Adam, Nabi Muhammad golom geupeugöt. Geutanyong lé Allah, "Kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Adam, pat katuri kah Muhammad golom kupeugöt? Geujaweueb lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi." Watèe neupeugöt lôn ya Allah. "Fayanfukhu mir ruhi." Watèe neupruh roh lam tuboh lôn ya Allah. Watèe neupasoe roh, rupanya roh nyan dari ujong aki iék, iék, iék ujong roh. Teutrok bak lipat teuôt ipiôh roh. Ahli nyan dudoe iék lom, trok bak pusat ipiôh. Nyang keujeuet tanyoe teuneuk teubiet roh lagèe nyan. Ya, mulai teuk meunyoe basa tanyoe leupie ujong gaki. Rupanya trok bak pusat keunoe. Ahli nyan iék roh keunoe bak dada. Ya, meunyoe basa tanyoe nyoe ka iék roh ka tinggai ka meuhah-meuhah dada. Rupanya roh nyan iék trok bak takue. Watèe trok roh bak takue Nabi Adam, "Wa rafa'a ra'si," kheun Nabi Adam. Lôn beuet ulèe, meujungkat ulèe Nabi Adam watèe iék roh nyang phon-phon geupasoe roh lé Allah. Siap meujungkat ulèe. "Ra'aitu fi qawaidil arsy," geukalon lé Nabi Adam bak aras, "maktuban," meutuléh bak aras. Peue meutuléh, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Teuingat Nabi Adam, nyan la ilaha illallah hana meuseulang, watèe lheueh la ilaha illallah meutuléh Muhammadur Rasulullah. Nyoe Muhammad nyoe, nyoe pasti makhluk nyang mulia, teuingat Nabi Adam. Meunyoe kon mulia, peue pasai lheueh nan Allah nan Muhammad? Maka geukheun lé Nabi Adam, "Alimtu ya Allah, aku tahu ya Allah. Setelah namamu ada nama Muhammad. Meunyoe meunan Muhammad nyoe pasti mulia ya Allah. Faghfir lana ya Allah, neupeuamphon kamoe, faghfir li ya Allah, neupeuamphon lôn bibarakati Muhammadin." Nyang ngon nan Muhammad nyan, nan. Muhammad ka lheueh na. Nabi tanyoe ka lheueh lahé. Barô nan. Ya, maka Nabi Adam ka geukalon meutuléh bak tiang aras, bak langét nyang keutujoh nan Nabi. Maka geukheun lé Nabi Adam, "Neupeuamphon ya Allah desya lôn ngon nan Nabi Muhammad." Maka bak 10 Muharram, alladzi taballahu fihi ala Adam, geutueng taubat Nabi Adam. Ya. Ngon beureukat nan Nabi Muhammad. Nyang keujeuet tameulakée tanyoe ngon Muharram kali nyoe, leubeh-leubeh keu geutanyoe beugeupeuamphon desya geutanyoe seulaku umat Muhammad. Peue lom peristiwa 10 Muharram. Aci neudeungoe abéh tapeugah ceurita nyoe, nyoe tawoe ju. Nyoe keulebihan-keulebihan nyang 10 Muharram. Teumasok wa rafa'a fihi Idrisa makanan aliyya. 10 Muharram nyan uroe geucok Nabi Idris lé Allah geupeuduek bak langét keupeuet. Nabi Idris. Nabi Idris, nabi yang pertama mendapatkan ilmu berhitung. Ileumé keumira nyan Nabi Idris phon teumeung. Ngon kalkulator hebat Nabi Idris. Nabi Idris, nabi yang pertama mendapatkan ilmu menjahit, ileumé ceumeucok. Nabi Idris. Ya, Nabi Idris. Nyang keujeuet Nabi Idris meunyoe bahasa keuneuk peugah kan, Nabi Idris nyang top iblih dalam mata lam syeuruga nan deungoe. Keuneuk ikheun bak keulaweuet. Nyang top iblih lam mata lam syeuruga. Lam syeuruga Nabi Idris pernah geutop iblih lam mata. Teungoh geuceumeucok. Teungoh geuceumeucok, itanyong lé iblih bak Nabi Idris. Dubna keuleubihan Allah Taala, geupeugah lé Nabi Idris, leubeh Allah Taala hai iblih hai, nyan meunyoe basa tanyoe, jaroe bak jaroe. Neukheun lé Nabi Idris, leubeh Allah Taala sanggob geucok syeuruga nyoe tanyoe-tanyoe mandum, geucok syeuruga, geucok nuraka, meunyoe basa tanyoe geucok donya-donya, tanpa geupeubeuet donya, tanpa geupeurayeuk punggong jaroe. Hana payah peurayeuk punggong jaroe, hana payah peubeuet donya. Geucok donya syeuruga-syeuruga, geuculok lam punggong jaroe lé Allah Taala. Nyang keujeuet keunan contoh bak tauhid nyan. Ha, itulah Nabi Idris peugah. Sanggob bak Allah Taala geucok donya geupeulop lam punggong jaroe, hana payah peurayeuk punggong jaroe, hana payah peubeuet donya. Itanyong lom lé Iblih, maken panyang itanyong, geucok jaroe, pluek lam mata. Nyan nyang keujeuet Nabi Idris nyang top Iblih lam mata lam syuru. Nyang keujeuet ante neuduek i sampéng ureuëng ceumeucok, bék le that peue teumanyong. Nah, takot jaroe-jaroe lam mata. Teuma meunoe tanyoe lawét nyoe keuleubihan kana kilang, kan mungken kilang-kilang lam mata tu kan. Oh, cuma tanyoe i Kuala nyoe kan na jaroe cit mantong. Ha, bak ureuëng cok pukat nyan kan jaroe nyan. Ha, nyang keujeuet ureuëng top teungoh cok-cok pukat nyan bék le that peue teumanyong jaroe-jaroe nyan ilop lam mata tu. Akhirnya, panjang cerita, Nabi Idris geucok lé Allah geupeuduek bak langét nyang keupeuet. Ya, gara-gara meunyoe basa tanyoe, gara-gara ngon Malik Maut, dudoe geulakée tamong syeuruga sampoe han geutem teubiet lé. Ya. Rupanya bak 10 Muharram geucok Nabi Idris geupeuduek bak teumpat nyang tinggi. Alheuh nyan peue lom keuleubihan 10 Muharram, teumasok akhraja Nuha minas safinah. Teubiet Nabi Nuh ngon kapai, nyan 10 Muharram. Nabi Nuh peugét bot ateueh gunong. Geupeurintah lé Allah. Peugah lé Allah Taala meunyoe basa tanyoe, Nuh. Nabi Nuh geudakwah uroe malam, uroe malam. Makna Nuh nyan sebenarnya meunyoe lam kitab Qisasul Anbiya, lam kitab Qisasul Anbiya na lôn kalon nan Nabi Nuh Syakirin nan. Jadi, syakirin nyan artinya orang yang bersyukur. Teuma dudoe geuhôi Nuh. Adak lam Quran teududoe Nuh, kon surat Nuh. Pakon geuboh Nuh? Nauhin bahasa Arab meupép-pép. Nabi Nuh nyan tiep malam, uroe malam geujak dakwah, sabe meunyoe basa tanyoe kan meupép-pép. Nyang keujeuet lam hadis Nabi kan meunoe meutuléh. "Innal maita yu'azzaba bibukai ahlihi alaih." Sesungguhnya mayat akan geuazab lé Allah bibukai, dengan menangis ahlihi, ahli familinya. Mayat, sidroe ureuëng meuninggai, teungku, geuazab mayat nyan gara-gara iklik ahli famili. Iklik. Nyang keujeuet jameun bahasa keunan lagu ikheun. Meunyoe bahasa tanyoe ureuëng Pidie meunoe kheun, "Mubék tamoe bak ureuëng maté, azeub bukon lé manyét seungsara." Han geubi moe-moe bak ureuëng, moe bahasa Pidie. Bahasa Pidie. Nyang keujeuet awak Pidie na pabrik ubat nyang paleng rayeuk di Jakarta. Watée taék-ék moto keunan tajép ubat nyan anti moe kheun. Jadi moe nyan keu klik bahasa nyoe. Nyang keujeuet anti moe, ureuëng ban keujeuet nyan hana klik-klik lé lam moto. Rupanya han geubi moe-moe. Meubék tamoe-moe bak ureuëng maté, azeub bukon lé manyét teurasa, manyét irasa. Geuazeub manyét gara-gara imoe, gara-gara iklik. Meunyoe nyan hadih nyan lagée nyan makna, Teungku, ubena manyét lam donya mandum geuazeub lé Tuhan. Hana mungken han taklik tanyoe, mak teumeulinggai han taklik. Lakoe teumeulinggai han taklik. Meunyo phon ban mantong meukawen meulinggai pih ubé raya taklik, peue lom nyang ka limong boh aneuëk ngon gobnyan. Peurumoh teumeulinggai han taklik. Bali intat dara barô, uroe nyoe intat dara barô. Seupôt bali intat dara barô, eunteuk malam uwong ngon boh panah meulinggai. Han taklik. Hai klik linto. 30 mayam, hai klik. Arab bée 6 juta simayam. Man 120 mayam, 120 juta bée peh. Saboh Avanza meubalek, Avanza barô meulungkop. Han taklik. Aneuëk teuh geuthat treb ka tapreh-preh, ka 10 thon hana aneuëk, ban na aneuëk miet barô jih iplueng-plueng, puam, meurot lam ié keunan, blum ngob, ban tateupeue ho Telaga Tujoh meureumpok. Han taklik. Klik, meunyoe meunan, meunyoe tadong rak hadis nyan, "Innal maita yu'adzaba bibukai." Sesungguhnya mayit akan diazab bibuka, buka dengan menangis. Rupanya bahasa kitab geuai nyan. Makna buka menangis nyan bukan menangis biasa. Meunyoe klik rot ie mata nyan mandum manusia iklik. Nabi Muhammad sahabat geumeuninggai ipanah Nabi neuklik. Paman Nabi Teungku Hamzah, paman Nabi ipoh lé Hindun, ipoh iteumeung iplah dada, isuet jantong, ipajoh jantong. Geukalon lé Nabi, Nabi geurot ie mata teuklik. Maka Nabi meuninggai Khadijah, Khadijah teuklik. Meuninggai Abu Thalib, Nabi meunangis. Maka watée meuninggai Khadijah ngon Abu Thalib, geuboh nan Amul Husni, tahun kegundahan. Sampai untuk geuhibur Nabi lé Allah Taala karena Nabi dalam keadaan sedih, geucok Nabi geupeu-Isra dan Mi'raj, ya. Ya, keu nyan penyebab. Meunyoe meunan Nabi meunangis. Nabi meuninggai cucoe, geuklik Nabi. Meunyoe meunan hadis itu, menangis diazab mayit, geupeugah lam kitab, buka itu artinya nauhib, meupép-pép. Nyan nyang geuazab mayit. Meusi sidroe ureuëng meuninggai, watée iklik aneuëk imeupép-pép. Sidroe ureuëng inong meuninggai lakoe, geuklik meupép-pép. Nyan nyang geuazab mayit. Man na Teungku, na. Watée meuninggai lakoe geuduek, mulai meupép-pép. Droeneuh ka meuninggai, nyoe listrik soe bayeue. Honda ka kupeugah uroe nyan bék neucok Nmax. Nyoe bak tôb kredit lôn 800 sibuleuen. Kutôb listrik lom ilôn, aneuk nyan ilôn bayeue, aneuk miet sikula lôn tanggong. Dumpeue urosan lôn, ka kupeugah bak droeneuh, aneuk até-até, uroe nyan até payah kubayeue. Droeneuh meukan neucok-cok aju kredit, dumpeue urosan lôn tôb. Droeneuh mangat, keudroe, mangat geupeugah keu lakoe. Tang-tang lakoe geuh nyan kon bak hotel geuh. Nyan nyang hanjeuet. Meusi klik biasa rot ie mata, weueh geusampoe-sampoe. Nyang biasa. Meunyoe klik lagée nyan. Ni kamoe tanyoe pajoh eungkôt panggang na ureuëng meunan. Rupanya keueung. Pike sidik. Lôn pih lagée nyan. Mah kujeuet tarék teuga-teuga that. Keueung. Ha, nyan biasa. Nyang hanjeuet meupép-pép. Peulom sampai geupeugah lam kitab, keunan lam kitab Jawakét nyan. Na model watée meuninggai lakoe, geurintak-rintak ôk, geutarek-tarek ôk, geuantok-antok droe lom bak bintéh. Tum, tum, geupéh ulée-ulée lom. Nyan leubeh bahya lom. Sira geuantok-antok bak ulée, geuantok bak bintông geureudum, geukheun lom bah banco keudeh ulée nyoe. Kupeue kulom ulée nyoe, meunyoe ulée jéh hana lé, geutunyok ateueh lakoe. Meuseujih ulée lakoe geubek ho laén pike. Nyan nyang bahaya. Ha, maka nyan makna bibukai, menangis, nyan keu klik lagée nyan nyang hanjeuet. Nyan geuazeueb manyét. Jadi, teugeue buka nyan nauhin, meupék-pék. Arti buka, "Innal maita yu'adzaba bibukai." Sesungguhnya mayit akan diazab bibukai, nauhin geupeugah, meupék-pék, nyan geuazeueb. Rupanya pakon Nabi Nuh geuhôi Nuh, meupék-pék rupanya. Nyan pasal nyoe. Peue ta meupék-pék Nabi Nuh, meupék-pék dakwah. Nabi Nuh berdakwah uroe malam geupakat ureuëng nibak ibadah. Maka meupék-pék. Meuhôi tideh ureuëng Nuh, Nuh, tukang pék-pék, tukang pék-pék. Ya, keu tukang dakwah. Nyang keujeuet sampai uroe nyoe tukang-tukang dakwah na nyang imat nan lagée nyan tu. Uroe jéh ka na teuingat Teungku Rasyidin di Matang Kuli phon, gara-gara geuba lagu jén, jén, jok. Jén inong ka paneuk ôk, jén, jén, jok. Imat na, Teungku ta, Teungku Jén Jok. Kamoe na dakwah malam nyoe, soe? Teungku Jén Jok. Tantang kon Teungku nyan Jén Jok. Nah, imat na. Nyoe contoh, nyoe PKPP bak HP lom, nyan teuk ka buet lom. Teungku Mulyadi nyang dakwah-dakwah keunan. Teungku Mulyadi, teuh ureuëng Putu, tinggai di Alue Awe, di Lhokseumawe. Karena bak dakwah geuh nyan keunan geupeugah ureuëng jih nyang mangat, tahôi ureuëng bék lé ngon Allahu Akbar di meuseujid keunan meunan. Ah, tahôi hék azan hana, rupanya ka mangat takheun meunoe, "Si kaméng, si kaméng. Di meuseujid teungoh geusie kaméng." Nyan barô ramé ureuëng, nyan keu tamsil. Iboh nan, Teungku ta, Teungku si kaméng. Ilong lhée pue iboh-boh nan, hana kudu pue cit. Ha, ya, sampai roh nan lagée nyan nyang teuneuk peugah. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, itulah Nabi Nuh. Nabi Nuh uroe malam geudakwah, geudakwah, geudakwah. Cukup treb Nabi Nuh geudakwah. Hanya padum droe ureuëng sagai nyang patéh. Sampai aneuëk ngon peurumoh geuh patéh. Sampai Allah Taala meunyoe basa geutanyoe meunoe. Neukalon Allah Maha Tahu, Allah muphom. Meunyoe basa geutanyoe nyoe sikarab, karab meunyoe basa geutanyoe karab hana mampu lé lah meunyoe basa geutanyoe. Allah Taala neukheun bak Nabi Nuh, "Nuh, meunyoe meunan Nuh, mita utôh, tamita utôh Nuh, tayue peugét bot." Watée nyan kan gohlom muphom, gohlom na ureuëng peugét bot meukeupon pih. Ah, mita utôh yue peugét bot, donya lôn keumeuk peulham kheun Allah Taala. Beudôh Nabi Nuh jak mita utôh. Beudôh Nabi Nuh jak mita utôh pih sadum ngon jak dakwah. Teuh geutanyong bak utôh geupeugah lom lé malaikat, "Allah geuyue peugét bot Nuh ateueh gunong." Ateueh gunong yue peugét bot. Ah, beudôh Nabi Nuh jak mita ateueh bak utôh. Tanyong bak utôh, "Utôh, neutem peugét bot?" Iseuôt lé utôh, "Tem," nyoe basa lé. Pat, binéh ié teuh, binéh pasi teuh, binéh kuala teuh, geutunyok Nabi Nuh, ateueh gunong jéh neutem. Aci neuseumiké ureuëng yue peugét bot ateueh gunong, ka hai tamong lam ulée. Iseuôt lé utôh, "Nuh, sang hana paih teungeut beuklam nyoe." Ngon kajak ho laén lé keudeh. Beudôh Nabi Nuh geujak lom bak utôh laén, lagée nyan lom jawaban. Tem pat Nuh ateueh gunong jéh, iseuôt lé utôh, "Nuh, ka pungo gata, bék tapeupungo kamoe." Hék Nabi Nuh jak mita utôh, lagée nyan sabe jawaban. Sebab secara logika tidak masuk hai tamong akai. Peugét bot ateueh gunong. Tamong akai. Saban lagée tanyoe uroe nyoe tabeudôh malam nyoe tajak u Banda Aceh, tajak u Lam Pulo. Watée tajak u Lam Pulo atau tajak keudeh pui kheun gampông saboh teuk nyang bak iduek kapai PLTD nyan keunan. Ah, kan lam bak teungoh-teungoh kota keunan iduek kapai, peubuet keunan kapai ubé raya perusahaan listrik nyan. Rupanya kapai nyan lam ié phon ideh, iba lé tsunami peuduek keunan. Tapi uroe nyoe meunyoe hana pernah tabayang iba lé tsunami, kok hinoe peugét kapai. Ban tajak u Lam Pulo taeu bot ateueh bubông rumoh gob, peubuet keunan ka peugét ka roh takheun, peue mumang droeneuh bot ateueh rumoh neupeugét. Meunyoe hana tateupeue ceurita tsunami. Jadi, Nabi Nuh awai kon geuyue peugöt kapai, geuyue peugöt bot ateueh gunong. Seucara akai han itamong lah. Mandum ipeubangai lé ureuëng, hana mungken nyan. Ka keuh lam hana-hana mungken na utôh peuet droe rupanya. Peuet droe utôh, aneuk miet muda-muda meunyoe basa tanyoe. Rupanya utôh nyan item. Ikheun lé utôh nyan, "Pat peugöt, Noh?" Seuôt Nabi Noh, "Ateueh gunong jéh katem." Iseuôt lé utôh nyan, "Hai Noh, kamoe kon ateueh gunong, ateueh langét kamoe tem asai na reunyeun jeuet ék keudeh." Meunyoe basa tanyoe ulok bacut cara ijaweueb. Geuseuôt Nabi Noh padum ongkoh. Iseuôt lé utôh nyan, "Kamoe hana payah ongkoh, Noh." Teuingat Nabi Noh, hana payah ongkoh, sang nyoe meuri gratis nyoe. Gét lagée akai aneuk miet muda nyan. Iseuôt lé aneuk muda nyan, "Kamoe, Noh, ongkoh hana payah. Man dara barô sagai saboh sapo. I kamoe ban peuet nyoe jomblo, Noh." Masa hari gini masih jomblo? Double dong. Mita dara barô saboh-saboh. Ka paloe dara barô imita. Teupo aneuk tamita. Tinggai lom Nabi Noh. Ilong na aneuk dara kutok saboh i rumoh. Pat kumita lhée boh teuk nyoe, sabab utôh nyoe peuet. Ka keuh kam pikeran Nabi Noh. Neukheun lé malaikat Jibril nyoe basa tanyoe, "Noh, kheun oke ju keudeh." Maka Nabi Noh geukheun, "Buka kajeuet nyoe meunan. Peugöt ju." Beudôh ka keuh peugöt, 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 bot watée ka lheueh bot nyan ideh ka ateueh uroe. Beudôh jak koh bak kayée. Rupanya watée peugöt-peugöt nyan, han sép bak peuet ôn teuk. Dua ôn rak uneuen, dua ôn rak wie. Han sép bak peuet. Ibeudôh utôh nyan ipeugah bak Nabi Noh, "Noh, bak peuet han sép peuet ôn teuk." Rupanya ka keuh Nabi Noh kam pikeran. Neukheun lé malaikat, "Noh, tajak koh bak kayée nyang na bak binéh Krueng Nil di India. Na sibak bak kayée cukup raya bak kayée nyan. Raya that-that bak kayée nyan. Meunyoe taplah keu bak peuet, meureumpok peuet ôn bak peuet." Rupanya ka keuh beudôh Nabi Noh geujak meuseutôt ureuëng geuyue jak koh bak kayée nyan. Geukheun lé Nabi Noh, "Soe tem koh bak kayée nyang na bak binéh Krueng Nil di India ba keunoe, jiôh ngon nanggroe Nabi Noh." Iseuôt lé ureuëng lom, ureuëng pih teupeue bak kayée nyan raya that-that. Iseuôt lé ureuëng, "Hana soe sanggôp, Noh, beurangkadup jeuet neupeu-upah han sanggôp." Rupanya mita-mita tanyong, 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 na sidroe ureuëng ijaweueb lom lé ureuëng laén, "Nyan bak sigam nyan, nyan teuga that-that jih, Noh." Geubeudôh Nabi Noh geumeureumpok ngon sigam nyan. Nyoe basa tanyoe geutanyong, "Hai bang, keunoe jak, dek, keunoe jak, dek, puta. Ka tem koh bak kayée nyang na bak binéh Krueng Nil jih ka ba keunoe?" Iseuôt lé sigam nyan, "Kutem." Geutanyong Nabi Noh padum ongkoh. Iseuôt lé sigam nyan, "Hana payah ongkoh." Teuingat Nabi Noh, "Nyoe peue dara barô lom? Pat nyang ka na, hana pat seutôt dara barô. Meunyoe hana payah ongkoh puta cit." Iseuôt lé sigam nyan, "Ilong neubi makanan mantong sigoe troe jeuet lôn jak." Neumita makanan nyoe basa geutanyoe sigoe troe, lôn pajoh sigoe troe, jeuet lôn jak. Geubeudôh Nabi Noh na ruti sajan, geucok teuh ruti meugeujok teuh bak jih. Imat ruti nyan jikhém aneuk muda nyan payah bi oralit ukuran. Sakét pruet ikhém, hah, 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 ikhém. Geutanyong lé Nabi Noh bak aneuk muda nyan, "Keupeue ka khém?" Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Noh, nyoe cot uroe meunyoe basa teuh. Ilong beungoh, beungoh nyan sarapan pagi, 10.000 boh ruti ubé-bé nyoe. Ubé-bé kotak nyoe ruti. 10.000 boh nyan sarapan beungoh. Nyoe cot uroe noh kali lhée. I gata saboh ruti nyang ubé na ruti tajok, jangankan keu, meukeuglang lôn han sép." Geukheun lé Nabi Noh bak aneuk muda nyan, "Hai, ci pajoh nyoe ilée, meunyoe han sép jak mita laén. Tapi deungon syarat kheun bismillahirrahmanirrahim." I sigam nyan teusét bak ma ikon han deungoe bismillah. Geupeurunoe teuk Nabi Noh, "Bismillahirrahmanirrahim." Nyang keujeuet tanyoe tapajoh makanan geuyue kheun bismillah, keu beureukat basa nyan. Icok lé aneuk muda nyan, ikheun bismillahirrahmanirrahim, ipajoh. Lhée boh ruti teungku, lhée boh ruti geucok Nabi Noh, meunyoe basa tanyoe lagée ruti tanyoe, lhée boh. Geupeuduek ikeue jih. Icok bismillahirrahmanirrahim, ipajoh saboh. Saboh ipajoh geureuoh. Geukheun Nabi Nuh, dua boh teuk, hase lé Nuh, meusaboh meukarat. Nyan keuleubehan bismillah. Nyan gara-gara baca bismillah. Keu jih tanyoe nyan-nyan ata nyan ka gadôh. Jameun teuh khauri rumoh, lheueh ka siap mandum, geudong sidroe ureuëng. Nyan lôn kalon budaya nyan i Banda Aceh golom gadôh. I Banda Aceh Teungku sa ka peunoh ureuëng ka lheueh duek mandum, nyang geubeudôh ureuëng po rumoh. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, alhamdulillah, pujoe kepada Allah, seulaweuet saleuem, ya, kepada bapak-bapak, teungku-teungku ban bandum, peue nyang kana di hadapan geutanyoe, nyoe keuh tabeue masen dan sebagainya, kamoe lakée meuáh dan sebagainya, peue nyang kana nyoe kamoe persilakan dengan mengucap bismillah." Ka Teungku, bismillah. Nyan baru geubismillah Teungku lé phon, "Bismillahirrahmanirrahim." Maka ureuëng-ureuëng laén bismillah. Nyan budaya jameun nyan. Nyan nyang budaya dia. Uroe nyoe hana lé. Meukawen uroe nyoe ala Perancis, na bismillah. Silakan, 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 silakan. Beutôi boleh, habisilah, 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 geuyue habéh. Jadi bismillah ka gadôh. Ya. Nyang keujeuet kan sampai geupeugah meunyoe lam kawan ramé. Ya, cuma han tajeuet peubuet teuntang ka malée teuh. Ya, saban lagée tanyoe bi saleuem kan lah. Nyan kan lakée meuáh ho, nyoe ka ramé ureuëng Pidie kan. Bak tanyoe di Pidie tatamong lam gampông ureuëng teuduek-duek bak pos jaga kan lah. Inan na panteue tring. Nyang teulewat ureuëng lagée tin, "Assalamualaikum, assalamualaikum, assalamualaikum." Lam keudè, "Assalamualaikum." Nyan ka hana aneh kan? Hana. Ureuëng jak ngon honda geubi saleuem keu ureuëng lam keudè. Na aneh? Hana. Tanyoe jak bak Samadiyah, "Assalamualaikum." Na aneh? Hana. Tapi ci seutôt moto Kurnia, nyang moto teungoh ijak. Seutôt, oh, cap idang moto. Ho, beurunun, banda, banda, "Assalamualaikum," neukheun keu ureuëng lam moto. Nyan meusaboh moto ikheun. Nya kan? Meuhi aneh, padahai kan cocok, eh. Tanyoe sidroe geuyue bi saleuem keu ureuëng ramé. Tapi nyoe taék Kurnia, keu ban taék sab, meucab idong moto. Ho, banda, ban taék dalam, "Assalamualaikum." Nyoe ureuëng kan meuluk-luk jubah gantong, mita ôn 2000, nyoe awak lakée seudekah. Ya, rupanya. Padahai bak khanduri, bak khanduri, sunat Teungku. Beurayeuk tameusu bismillah. Ya, watée taneuk pajoh khauri, "Bismillahirrahmanirrahim." Keupeue beusunat beurayeuk tameusu? Keu geulantoe peuingat ureuëng sampéng. Kadang na ureuëng kan seumu jih geuhantom bismillah. Ya, gara-gara geudeungoe tanyoe roh geukheun nyan, "Bismillahirrahmanirrahim." Rupanya aneuk muda nyan saboh ipajoh geuduek, oh. Geukheun Nabi Nuh dua boh teuk, ha, télé Nuh. Ibeudôh aneuk muda nyan, ijak. Troh keudeh bak binéh krueng Nil, jikoh bak kayée nyan, jikoh uram, jikoh pucôk, igulam ju. Igulam sibak aju ibeuet ipuwoe lé jih. Teuga that aneuk muda. Rupanya itiek bak kayée nyan, beudôh utôh geuplah bak kayée nyan. Watée lheueh geuplah lé utôh meureumpok bapeuen peuet ôn. Rupanya bot Nabi Nuh nyang ka ipeugét jih Teungku ubena bak bapeuen jih meutuléh nan nabi-nabi. Bak kayée nyang ka iplah-plah ipeugét keu bot, mandum meutuléh nan nabi, nyang hana meutuléh nan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad hana meutuléh lam kawan. Aci neukira teuk nabi, bék tapeugah nabi 25. Nabi tu sikati 2 lak, ya, na nyang peugah 124.000. Bai peugah bak lagu kan? Panghulée dum manusia, 124.000 droe nabi. Nyang hana meutuléh nan Nabi Muhammad. Ibeudôh iplah lom bak kayée nyan, meureumpok bapeuen peuet ôn. Rupanya bak kayée nyan, bak peuet ôn, bapeuen nyan, meutuléh lom nan ureuëng di dalam, bak kayée nyan. Soe meutuléh? Umar, bak bapeuen nyan, Utsman, Abu Bakar, Ali. Jadi peuet ôn bak peuen, peuet droe nan ureuëng meutuléh. Sehingga Nabi Nuh neubaca nan nyan, ban geu-eu lé Nabi Nuh lam bak kayée nyoe na nan ureuëng peuet droe. Geutanyong bak malaikat Jibril, "Ya Jibril, ada apa Nuh?" "Soe nyoe? Nyoe soe nan nyoe? Apakah ini nabi juga?" Hantom geudeungoe lé Nabi Nuh. Geujaweueb lé Jibril, "Nuh, nyang nan nyan kon nabi, itu bukan nabi. Itu adalah sahabat Nabi yang akhir zaman bernama Muhammad." Nabi Nuh neumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Ka ipeugét bot. Watée ka lheueh ipeugét bot, nyan utôh peuet droe nyan ibeudôh ijak bak Nabi Nuh. Noh, bot ka lheueh, dara barô pat? Meususah até Nabi Noh. Ka paloe pat tamita dara barô. Rata rumoh watée geujak Nabi Noh Teungku jiôh kon ka jigunci pintoe. Jigunci pintoe pageue, meunyoe basa geutanyoe jitôb rumoh. Asai jieu Nabi Noh, ka trôh sideh. Jiculok jaroe lam punyueng, jitôb punyueng-punyueng, bék jideungoe Nabi Noh. Bék jideungoe peugah haba ngon Nabi Noh. Rupanya ka susah Nabi Noh, pat tamita dara barô. Nabi Noh na aneuk geusaboh lam inong di rumoh. Nabi Noh na geupeulara binatang lhée macam. Nyang peurtama na mie di rumoh. Nyang keudua na asée Nabi Noh. Nyang keulhée na guda. Na binatang, nyang keujeuet binatang nyoe lhée macam kon jeuet keu peularaan manusia. Itakée ngon teuh tajak, guda ipeulara. Di tanyoe lawét nyoe ka maju ngon mie, ya kan? Uroe nyan ka na mie nyang panyang iku nyan, anggora keuh. Nyang mie nyan na nyang peuduek lam rumoh trok lhée-lhée boh lôn kalon lam rumoh nyan. Nyang yum mie nyan pih sijuta teungoh saboh. Ya, sijuta teungoh. Ya, nyan makanan di mie meutuwah nyan pih han ék lagée mie geutanyoe, jeuet pajoh tuleueng-tuleueng kot, han ék mie nyan. Meuhai makanan jih ngon aneuk geutanyoe. Lôn kalon uroe jih na lôn jak dakwah di Bekasi sigoe, lôn éh bak dokto hewan. Icok lôn meuiba teuh bak nyan lôn kalon bak teumpat praktek nyan. Lôn kalon mie cukôp jai. Na ureuëng keunan troh keunan sa, jak pareksa mie, dipareksa-pareksa mandum, ibuka babah, ikalon mata macam. Ikheun lé dokto nyan, ureuëng Aceh, ureuëng Aceh. "Oh, ini nggak apa-apa, bukan sakit, pilek-pilek aja." Ibi ubat, teududoe teuwoe, itanyong, "Berapa, Dok?" "400.000." 400 ribée. Jok péng 400 ribée. Meunan beulakak ureuëng ipuwoe mie nyan, lôn kheun bak dokto nyan. Nyan 400 ribée ubat mie. Nyoe Teungku, lôn peugah lôn, meunyoe kamoe i Aceh, po-po mie habéh péng dit nyan meuubat. Kon mie mantong, po-po nyang hana payah. Ilôn tuan peuet malam uroe nyan bak PDP, meusiribée na ilakée péng. Nyan neukalon. Rupanya kan, ngon mie mantong. Lôn kalon na asée lom. Asée pih ubé raya. Nyang keujeuet kan, ureuëng geupeulara mie, geupeulara guda, geupeulara asée. Na ureuëng peulara-peulara asée, nyan tapreh bak bang tanyoe untuk maju. Nyan artis-artis ka mulai peulara asée, gusuk-gusuk asée dum nyan buet. Hana meuri lé Islam ngon kon uroe nyoe Teungku. Rupanya hadirin yang berbahagia, Nabi Nuh na lhée macam binatang nyan di rumoh. Ka keuh dudoe geukheun lé Jibril, kheun u maju keudeh. Meususah até Nabi Nuh. Geubeudôh Nabi Nuh geuwoe rumoh. Bak geuwoe Nabi Nuh meupikeran pat tamita dara barô keu utôh nyoe. Rupanya trok u rumoh, geukalon teuk aneuk dara i rumoh peuet droe. Bunoe aneuk geusaboh toe. Rupanya teutrok rumoh ka peuet droe aneuk dara geusaban hi ju. Teuingat Nabi Nuh, ka pane ureuëng ka peuet droe nyoe? Nyoe toh nyang asli, toh nyang rakitan. Rupanya ka keududoe singoh ka trok linto nyan, troh nyan, utôh nyan ban peuet, geupeukawen laju lé Nabi Nuh ban peuet peukawen. Meunyoe basa geutanyoe ka trok ka meupadum uroe, Nabi Nuh meupikeran geuh. Sabab barokon teugeuwoe Nabi Nuh, idroh lé asée bak pintoe gung, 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 gung. Nyoe teugeuwoe Nabi Nuh, asée ka hana lé. Barokon Nabi Nuh nyoe basa tanyoe teugeuduek i rumoh, ka na mie tukang jak inthô-inthô droe. Nyoe ka hana lé mie. Barokon imeusu guda ideh lam weuem nyoe basa tanyoe. Ih, ih, ka meugiring-giring meunan guda. Rupanya guda pih tan lé. Meupikeran Nabi Nuh, ho guda, ho mie, ho asée. Rupanya ka keududoe lam meupikeran nyan ka padum uroe Teungku. Geuundang lom utôh nyan nyang ban peuet geuyue jak u rumoh. Peuduek teuh utôh nyan mulai ilah Nabi Nuh geutanyong, "Kiban dara barô?" Seuôt utôh nyan, nyoe basa nyoe luar biasa nyoe. Cukôp tari. Ha, luar biasa. Hantom pernah kamoe kalon lagée nyoe, ureuëng lagak that, tari that, luar biasa nyoe. Tapi na keukurangan bacut nyoe. Peue ta? Ilôn nyang han ék kupike bak mintô-intô meunan hana pre-pre. Ha, teuingat Nabi Nuh nyang galak mintô-intô mie. Teuingat Nabi Nuh, "Oh, mungken mie lôn nyang ka geupeugét lé Allah hi lagée aneuk lôn. Oh, ya, rupanya nyoe keuh mie." Nyang keujeuet na lakée meuáh sifeuet ureuëng inong nyang lagée nyan. Kana ureuëng inong nyan teugeuék honda ngon gob, beumintô keudeh bak rueng. Nyan mie nyan. Teuka duek ngon agam gob beumintô. Ha, nyang eu ju malam nyoe nyang galak mintô nyan, nyan mie. Man mie reubôh ngon mie goreng neueu keudroe neuh, hana tu'oh. Ya. Tanyong saboh teuk gata kiban, meunyoe keu ruman meuleupah tari, na meunyoe keu hi luar biasa. Cukôp hayeue noe, mailong pih lagèe abang nyan, sipeue cit hana galak lôn noe. Pakon bak teugiring. Meunan ilong hai kupeugah. Teuingat Nabi noe, nyoe guda. Ya, nyoe guda lôn, guda ka lagèe nyan mak. Nyang keujeuet na ureueng inong model nyan. Padahai geutanyoe inong han geubi khém bi teubiet su, watèe jeuet geutôb babah bacut, seunyum mantong, nyan leubeh ureueng gèt ureueng inong. Rupanya hadirin yang berbahagia, geutanyong saboh teuk, i gata kiban, ilong lagèe haba nyan cit noe. Meunyoe keu ruman meuleupah tari hi luar biasa, teuma hai kupike sikrek teubiet su lôn, 10 krek jih raya su jih ngon su lôn keunoe. Teuingat Nabi Nuh nyang raya su nyan asèe. Asèe ka meudroh su, raya su jih ngon nyoe. Ha, nyang keu nyan tanyong ku. Nyang keujeuet keunan tatawa sigoe-goe hai ho teuh putai bèk. Nyang beutingat tayue, ya ta Nabi Nuh jih rhot. Watèe. Nyan bèk takheun-kheun nunggu. Meunyoe roh takheun, tatakot peurumoh pih na ijak si malam nyoe. Takheun, "Oh, ata Nabi Nuh rhot keu lôn." Teu'oh lé peurumoh, "Bak peugah keu gob asèe, tujoh boh aneuk miet nyang asèe nyoe peulahé, nyang ho tajak." Nyang gura meurôh teuh tam paké. Bèk na pasèe-asèe lôn geudeh, droeneuh pih asèe, droeneuh lakoe asèe. Mai tanyoe agam pih ka palak, oh hai inong asèe, oh hai lakoe asèe. Aneuk miet ka abéh teungeut mandum, dudoe hai deungoe lé ma ngon yah nyang paké, beudôh aneuk miet beutôi pak, kamoe aneuk asèe. Ata keunan meunan. He? Lagèe sidroe ureueng inong beungèh keu aneuk, teududoe beungèh keu aneuk, hai aneuk asèe padé keuh. Panyang watèe takheun meunan, dak meuni takheun alah hai meutuwah hai. Nyang ka geuyue meutuwah geuyue kheun. Alah hai meutuwah hai, beuka deungoe ata lôn peugah. Beugöt akai kah aneuk-aneuk, musibrat bata, beuthat meutuwah kah aneuk. Meutuwah takheun. Ladôm ka, buat saya padé keuh keudeh. Dudoe na aneuk batat bacut, ié teuncok bak amplam, bak amplam pih cukôp manyang. Bak pucôk ideh idong. Ikheun teuk, "Ma thèe, ma thèe." Geukheun lé ma, "Ya aneuk thèe paléh keuh ka treun keunoe, kudak keuh, kukoh takue." Geuyue treun keuneuk koh takue, ék treun. Aci nyan teumikir siat. Meunyoe na Apollo koh buleuen ék, bubuet jak treun lom. Geuyue treun ka treun keunoe keuneuk koh takue, soe nyang ka ilhab? Geuyue treun geuyue neuneuk koh takue. Ma thèe, ma thèe, jincong bak amplam, ipajoh bak amplam keurôi. Igak nyan geuneuk ék han jeuet. Geuneuk geulawa han trok. Rupanya teungoh paké-paké nyan woe yah. Ha, watèe woe yah puta lé. Geutôi lé ma, "Hi, puta lé. Neuh lé aneuk asèe padé nyan, puta ikheun keu lôn." Mang puta ikheun keu, ikheun keu lôn ma thèe. Geutôi lé yah buka teungoh, lôn yah asèe. Ya, geutôi lé. Buka lé, peubuet ka keunan cerita. Rupanya hai mi meutuwah ka keuh, nya. Guda nyang model teugeurih-geurih, nyang raya su asèe, nyang model meuinta-inta, geutanyong saboh teuk, gata kiban. Geuseuôt lé ureueng nyan nyang keupeuet. Ilôn noh luar biasa, golom kukalon na manusia lagèe nyoe cukôp meuadab, sopan that, meujak meutikui, meuakhlak that. Hayeue that noh. Teuingat Nabi Nuh, nya ho rupanya aneuk lôn. Nya, nyan pat aneuk lôn. Nyang keujeuet manusia nyoe geupeugah lé Allah na tipe. Nya, manusia meutipe, sampoe geupeugah na meunyoe lam kitab, sampoe na 13 boh tipe, tipe ureueng inong. Na tu'oh lé tipe? Sifeuet, meunyoe basa nyoe, sifeuet. Sampoe geupeugah na nyang sifeuet tikoh. Ureueng inong meusifeuet lagèe sifeuet tikoh. Na nyang gèt geupeugah lagèe meusifeuet kaméng. Nya, kaméng neukui bi susu aneuk. Kaméng nyoe gèt ijaga aneuk. Nya, sampoe na sifeuet-sifeuet nyang demikian. Maka hadirin yang berbahagia, kai lé rupanya nyan, nyoe saboh nyang aneuk lôn, nyoe meuadab, meuakhlak. Meunyoe meunan uroe nyoe bak tamita manusia beumanusia nyang payah that. Le that uroe nyoe manusia hi manusia, akai kon lagèe akai manusia. Ya, meunyoe keu hi tari uroe nyoe Teungku, meunyoe keu tari, tari-tari that uroe nyoe lawét nyoe. Nyang meunyoe ta-eu bak HP, ya, huta lagak-lagak ureueng inong dum uroe nyoe cukôp tari-tari, ban tadeungoe ka janda. Tuléh inan, "Saya janda, Mas." Kalau kita mau kenalan, "Saya baru seorang anak." Tekan tanda panah. Tekan tanda panah, mari kita pajoh boh panah. Teuta-eu teuk pakon tari, pakon jeuet keu janda, pakon meucre. Rupanya kadang hana akhlak, hana gèt. Meunyoe ureueng inong tari cre lé lakoe, berarti cit hana gèt akhlak, keucuali meuninggai lakoe. Meunyoe lakoe meuninggai, nyan laén cerita. Nyoe meunyoe gèt jih meucre, Peue pasai cre, cit hana göt. Sampai meucre dua. Ya, nyan secara lahé lé tapeugah. Ya. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia ka, meunyoe meunan uroe nyoe kan muka lagée haba nyan nyang bulat jeuet peutincu uroe nyoe. Nyoe ka le operasi-operasi uroe nyoe. Uroe nyoe macam operasi. Idong that mancong-mancong, ka na ta-eu idong that brat mancong. Nyoe ruhueng ukuran karah jih teubiet nafah lé. Ka meuseupet ruhueng idong, payah peuleueh nafah rab babah leubeh. Ya, gara-gara operasi, ka rapat that idong. Uroe nyoe kulét itam, jeuet peuputéh. Ha, nyan beugét-gét mi. Nyoe lôn peugah saboh. Lôn tanyong bak Abu Manan Blang Jruen, bak Abu Manan. Watée beuet-beuet, bak Abi Jafar Lhok Nibong pih pernah lôn tanyong. Kiban huköm ureuëng nyang ubah-ubah nyan, operasi-operasi. Nyang keunan uroe nyoe peutincu-peutincu keueng nyan. Meunyoe inoe peutai kheun lawét nyoe oplos. Operasi plastik, oplas hai. Oplas, operasi plastik. Di artis-artis uroe nyoe u Korea jak. Nyang ka leupah u Korea, na nyang u Thailand, na nyang lheueh operasi ka reuloh lheueh. Artis bak TV Pok Atik. Lheueh geuoperasi uroe nyan operasi plastik, alah plastik ayan brok ipakée. Ka reuloh muka geusampé uroe nyoe. Ka lileh muka, rupanya plastik hana gét itang ibi. Nyan, mandum rata-rata. Ka mumut ureuëng Aceh uroe nyoe. Nyan, nyan seleb-seleb Aceh uroe nyoe ka operasi. Itanyoe hana jauh-jauh jak, Lhokseumawe ka na operasi plastik. Mungken inoe-inoe Langsa ka na operasi. Nyan huköm jih hai mi meutuwah dosa. Dosa. Meurubah. Iji dua macam sagai. Ya. Dua macam kali lôn tanyong bak dua droe ulama nyoe, bak Abi Jafar Lhok Nibong na lôn tanyong, bak Abu Manan na lôn tanyong. Meunyoe untuk li tahsin jeuet, nyang han jeuet li taghyir. Teuh li tahsin, li tahsin untuk membaguskan, untuk peugleh muka jeuet. Meusi sidroe ureuëng ka na model lakée meu'ah, inoe ék lalat punoh bak muka geuh, jak peugleh di ék lalat nyan. Nyan jeuet, nyan li tahsin. Sidroe ureuëng sumbeng bibi geuh. Sumbeng bibi, teuh geubaca Fatihah han rôh. Kana operasi sumbeng nyan. Ngak rôh, jeuet. Tok ngak rôh geubaca Quran. Nah. Tapi meunyoe li taghyir han jeuet. Teuh li taghyir. Li taghyir untuk berubah, untuk berubah. Ubah, nyan jeuet. Meunyoe untuk peugét jeuet. Ya, nyan na deungoe mi? Untuk peugét. Droeneuh peugleh muka, jak peugleh muka uroe nyoe, boh beudak macam dipeugét nyan untuk ngak gleh muka, nyang han jeuet ubah. Idong neupésék, beudôh jak ubah peugét beutincu, han jeuet, dosa. Ya. Sidroe ureuëng igoe geujareueng-jareueng, meusi jareueng igoe, ka jak boh teukawat igoe, ngak rapat, ngak adoh. Meuhan watée geubaca sin, iteubiet rot igoe, syuu iteubiet. Ah, cuba siratal, ha, adoh geuh. Ya, jak peurapat teuk. Ya, atau lagée ureuëng kan hana igoe kan? Ka teusut igoe, ka abéh igoe, boh igoe palsu keunan. Ya, nyan jeuet. Ya, ngak adoh bacaan. Tapi meunyoe li taghyir han jeuet untuk ubah. Nyang keueng neuh cit ka meunan hi neuh. Beudôh jak koh tuleueng nyoe peutincu keueng beuhi lagée sunda u meunan keunan. Nyoe uroe nyoe ka rubah-rubah, nyan jeuet, nyan dosa. Man soe dosa Teungku? Ureuëng nyang rubah nyan dosa, nyang tukang oplos nyan, peue kheun? Tukang operasi nyan dosa. Ya, meunyoe meunan beugét-gét nyan, nyang droeneuh bagian keudoktoran, nyang ubah-ubah gob, operasi gob dosa. Uroe nyoe dokto-dokto beugét-gét, hati-hati dokto. Iji kan, "Fa aftau bighairi ilmin," meusi tabi fatwa kepada seseorang dengan tidak ada dalil, hana ileumé, tabi fatwa tapeugah keu gob, nyan geukira nyoe dhillun wa mudhillun lam agama, sesat dan menyesatkan. Tapeugah huköm, saboh-saboh huköm bak gob, tanyoe hana ileumé, nyan sesat, tanyoe sesat, peuseusat gob, dua goe dosa. Ka? Meunan cit keudoktoran uroe nyoe. Le that dokto-dokto uroe nyoe, ban-ban jeuet, ka peugah aju. Na ureuëng daerah lôn tuan Teungku, sidroe ureuëng inong, inong geuchik. Ka lheueh iplah pha-pha geuh, ipeugah gobnyan payah pasang ring. Lheueh iplah pha-pha dumpeue, bah ipareksa ngon meusén, dudoe ka hana payah. Ka kon ipeugah, dudoe cop lom. Maka lagée keumeuneu'en iplah-plah gob. Nyan bi fatwa deungon hana ileumèe. Ilôn tuan ban puléh sakét nyoe mi, nyang keujeuet dakwah malam nyoe sah meuhi, adak lôn peurasa keudroe lôn hana selera. Cit ban puléh sakét lôn. Lôn watèe lôn sakét baroesa siap ipareksa rumoh sakét inoe bak tanyoe, bèk lôn peugah pat, inoe bak rumoh sakét tanyoe, ilôn yue pasang ring. Watèe keuneuk woe ipeugah bak lôn, "Pang, Bapak harus pasang ring, Pak. Kita bikin rujukan, Pak, ke Medan, saya ada kawan di Medan." Yue pasang ring. Hai lôn pike karena amanah gurèe Ayah Wan, meurumpok ngon Ayah Wan, geukheun lé Ayah Wan u Malaysia keudeh neujak. Geuurusan lé gobnyan peugah-peugah jak u Malaysia. Teuh trok Malaysia, ipeugah Malaysia, peue pasang ring meubawo tan. Teuh trok keudeh ka kon. Nyan, neukalon, nyoe keuh le that-that korban ureueng dum lagèe nyoe. Gara-gara jak meurunoe keunan. Maka teuh tadeungoe bak dokto, bak geutanyoe na nyang keujadian gunting tinggai lam pruet. Ka lheueh operasi ka tinggai gunting, gunting tinggai. Nyang uroe teuk ka geujoe tinggai dalam palèe. Jadi kan keumayang-mayang meurunoe bak gob nyan dosa, dosa. Maka beuahli. Nyang keujeuet geupeugah lé Nabi, "Idza wudi'al amru ila ahli ghairi fantadhiru sa'ah." Apabila tajok saboh-saboh buet kon bak ahli, nyoe preh hanco sagai. Nyang keujeuet maka dokto-dokto juga harus demikian. Beuahli droeneuh bagian nyan. Bèk peugah-peugah, lheueh plah-plah gob, teuh ka kon. Ya, bukai lé dosa. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ho ka trok cerita, cerita Nabi Nuh bunoe. Rupanya bot Nabi Nuh ka lheueh ateueh bukét. Watèe nyan gohlom teuka ié raya. Bot ka lheueh ikalon lé ureueng bot ateueh gunong, mantong iéjèk-éjèk Nabi Nuh lé ureueng. Noh! Manyang that peugah bot, eh? Nyan sang ié ngon ciriak pih taba barô trok. Na nyang kheun lom, "Noh, nyan kan, ateueh bot, ateueh gunong nyan ka peugah pumpung nyang itu boh." Jiéjèk lah basa tanyoe Nabi Nuh. Rupanya ejekan mereka Nabi Nuh hana geupeuko teutap buet droe kan. Rupanya ibeudôh ureueng jak toh ék lam bot Nabi Nuh. Nyan ban ejekan mereka. Beudôh jak toh ék lam bot Nabi Nuh. Ipakat ngon-ngon lom. Nyoe basa tanyoe peugah pengumuman lom. Pengumuman. WC umum dibuka. Pakat ureueng jak toh ék. Ureueng-ureueng capi jak iba tu, hana jak toh ék sigoe lam bot sinoe. Geuseuôt lé ureueng capi, "Ikei ka hawa-hawa keuneuk jak, mah ék kuék di bukét manyang that." Iseuôt lé ureueng laén, "Ka meunyoe neujak, kuba iba." Iba lom nyang bak maksiet. Pakat ureueng-ureueng buta lom, di ureueng-ureueng buta pih hawa geujak keunan. Toh teuh ék lam bot Nabi Nuh, peunoh ék tu, geutat jai, ma ureueng kok ramé keunan jak toh ék tu. Rupanya di ureueng-ureueng buta nyan na nyang geusut i luweue bak keuneuk toh ék, mupok punggong geuh ngon bintéh bot, bum, teucrup keudeh lam ék aju. Teucrup lam ék, peunoh ék lam muka geuh. Ateueh ék gob meugom nyan. Teuma peue tanyong teuma keulabah geutamong. Sira geubeudôh geurudah, puh, ah, puh, puh. Pét bacut, aléh ubi bacut. Na nyang kheun lam kawan, puh. Campli that na Aceh lom. Meunan lah leubeh kureueng basa teuh. Rupanya di ureueng buta nyang geurahôb-rahôb muka, ka geutha-geutha geulék ku. Baroekon ék punggong lam punggong, nyoe kali nyoe ék punggong lam mata. Teungoh geurahôb-rahôb muka, nak ban geubleuet, ka teubleuet. Nyan geupeugah lé Allah Taala. Ban teubleuet geukalon, ka trang mata geuh. Di lam bot ramé gob. Barô geupeuék luweue kèe. Di ureueng capiak nyang reubah keunan ka puléh, di ureueng supak ka puléh. Beudôh woe teuh. Maté woe trok bak jalan keu ka ikheun lé ureueng meunyoe basa tanyoe ka trok gampông. Ah, hai bèk bak binéh jalan that, bèk bak teungoh jalan that, ipok lé gob lé. Geuseuôt lé ureueng buta, soe pok kèe, tumbok bak muka ai. Lagèe deuh keudeh, peue jameun geuseuôt kèe. Peue awai ureueng nyan deuh nyoe ka deuh kah-kah kuturi, kah rupanya. Itanyong lé gob, "Pat meurumpok ubat?" "Lam bot sinoe." "Mampu ubat?" "Ék." "Bèk mayang hai, neumayang pat laén." "Nyoe." Geuseuôt lé ureueng capi, ka eu kèe-kèe hana lé capi. Ikèe pih reubah lam ék nyan. Di ureueng supak pih ka puléh, teuma ban ideungoe lé ureueng puléh lagèe nyan, peue tanyong, keumbali lom ureueng ék lam bot. Nyan kon lé jak toh ék, jak cok ék. Meugangkot lé ék. Cok ék puwoe uroe malam ureueng angkot ék. Na nyang teulat trok keunan ban geujak ka hana lé ék. Pèp-pèp teubi keudroe-droe geuma. Hai teupeue tinggai mbé ôk. Na nyang kheun lam kawan, "Ada meudeh hana tinggai ék kreueh, ék cirek di keubah." Geuseuôt lé ureueng lom, "Entah lagèe-lagèe nyoe, pane na. Awak tanyoe, bak awak tanyoe ju kusakét até teuh. Awak tanyoe, bah. Keu lagèe nyoe, bang kana keudroe, tuwoe keu gob." Seuôt keudroe teuh, adak tampèp-pèp that nyang hana lé, cungke ju ata nyang lam lungkiek keunan. Beudôh cungke, na nyang kheun lam kawan, "Hai, meunyoe lagée nyoe han habéh teubiet, kiban cit angkot ié lé. Tasiram ngon ié ngon habéh teubiet." Beudôh jak angkot ié, rupanya ka balek lom ureuëng gampông jak angkot ié. Rhah teuh, uroe malam rhah bot Nabi Nuh. Jadi cok teuh ié. Ha, pasoe ié lam kaca. Na nyang peugah, "Ilôn saboh kaca aqua mantong. Mak ku batok ka 3 minggu hana lagi." Puwoe rumoh trok, rumoh jieb di rumoh. Meukilat bitra Nabi Nuh lé ubéh bak inyéh lé utông. Nyang keududoe barô Allah neupeurintah, "Nuh, pakat ureuëng meuiman ék lam buet. Donya lôn keumeuk peulham." Beudôh Nabi Nuh jak pakat. Rupanya na nyang peugah 80 droe sagai. Nyang meuploh thon Nabi Nuh neudakwah 80 droe, 40 droe ureuëng agam, 40 droe ureuëng inong. Pakat ék di lam buet. Aneuëk ngon peurumoh geuh hana ék. Teududoe geutanyong bak ureuëng Nabi Nuh, "Aneuëk lôn na lam kawan?" "Hana, lôn pakat bunoe na jak keudeh." Tanyong peurumoh, peurumoh pih lagée haba nyan. Sehingga Nabi Nuh neuhôi aneuëk ngon peurumoh, aneuëk ngon peurumoh han item ék, itôh ujeuen Teungku. Meunyoe tataeu lam kitab, keunan ceurita jameun kan. 12 Rajab meunurot hisab ie raya peunoh, kapai Nabi Nuh mantong jileuhab sideh bak tanoh. Lagu jameun kan? Lagu jameun kan asoe kitab. 12 Rajab meunurot hisab. Arti hisab kan perkiraan. 12 Rajab meunurot hisab ie raya peunoh, kapai Nabi Nuh mantong ileuhab. Ileuhab basa Aceh ka icrueb kan? Keunan takheun geutanyoe, peue ka leuhab lom inan, ka beudôh ju keudeh. Nya, kan? Peue ka crueb lom. Nya, rupanya bot Nabi Nuh mantong ileuhab ateueh tanoh. 12 Rajab. Sedangkan geupeugah lam kitab, "Akhraja Nuha minas safinah yauma Asyura." Teubiet Nabi Nuh nyan 10 Muharram. 10 Muharram barô peunoh ie. Nya barô peunoh ie. Aci neubayang teuk, Rajab phon itôh ujeuen. Rajab, Syakban, Ramadhan, Syawal, Dzulkaidah, Dzulhijjah, Muharram. Maka 7 buleuen. 7 buleuen ujeuen. Han ngop donya, 7 buleuen. Itanyoe 7 jeuem itôh ujeuen inoe Kuala nyoe Teungku, silop Kuala Timu. Meunyoe seumpat 7 jeuem ujeuen inoe Kuala, nan tang sagai Kuala, ureuëng tatuho tan lé. Kadang cuk Malaysia teukeudeh meuseumpat mandum. Meunyoe seumpat 7 jeuem ujeuen, itanyoe siteungoh jeuem ujeuen, sijeuem ujeuen banjir lam gampông. Nan teuingat neuh Aceh Tamiang uroe jih, aléh sijeuem ujeuen. Aceh Tamiang, Kuala Simpang, itreun kayée di Pulo Lhèe Teungku peunoh kota Kuala Simpang. Ukuran watée nyan lheueh jitreun ujeuen abéh pirang banjir Teungku, meubalek aju Kuala Simpang jeuet keu Kuala Lumpur. Kuala Leuhop. Leuhop mandum lam keudè. Nyan bèk ôk sijeuem ujeuen. Meunyoe seumpat 7 buleuen ujeuen. Nyang keu jitôh ujeuen luar biasa ngop, beurangkatlah kapai Nabi Nuh. Dalam riwayat, Nabi Nuh neupeugöt kapai lhèe boh tingkat, lhèe boh tingkat. Jimiyueb binatang teunak nyang iyueb. Nyoe basa tanyoe leumo, kaméng nyang geuba beukai keunan, peuduek binatang-binatang teunak dimiyueb. Alheuh nyan di ateueh nyan manusia. Meunyoe basa tanyoe peue ikheun bak bot tanyoe, dek ikheun. Ha, bak seungka nyan manusia nyan. Alheuh nyan wateueh, bak wateueh nyang tingkat keulhèe, nyan barô binatang-binatang teurbang, cicém-cicém i wateueh. Nyan geupeuék lé Nabi Nuh. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka ilèe, singkat cerita, rupanya 10 Muharram akhraja Nuha minas safinah. Puta lom peristiwa 10 Muharram. Nyan bak 10 Muharram keujadian. Wa naja Ibrahim minan nar yauma Asyura. Teubiet Nabi Ibrahim lam apui juga bak 10 Muharram. Nabi Ibrahim gara-gara geupeuhanco patong lam gereja tu. Beungéh that Raja Namrud watée nyan. Sampai ipudeb apui ubé raya. Icok Nabi Ibrahim ipasoe lam peutah meunyoe basa tanyoe. Itarek lam peutah ipupo lam apui keudeh. Rhot meulayang-layang Nabi Allah Ibrahim. Allah neukheun bak apui, "Wa qulna ya nuru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Hai api, jadilah engkau api yang dingin dan jadilah penyelamat bagi Ibrahim. Nabi Ibrahim rhot lam apui, lagée rhot lam asé teungku, leupie meusab-sab. Nyan yauma Asyura, 10 Muharram, keujadian hana tatujan teungku. 10 Muharram geupeulon apui, lon apui teubiet Nabi Ibrahim lam apui. Itu 10 Muharram. Jadi peristiwa dahsyat 10 Muharram dum keujadian. Peue ta lom 10 Muharram? Wa anzalallahu fihi Taurat ala Musa. Allah geupeutreun Taurat, kitab Taurat keu Nabi Musa nyan 10 Muharram. Alheuh nyan peue lom? Akhraja fihi Yusuf minas sijjin. Teubiet Nabi Yusuf lam peunjara teungku 10 Muharram. Nabi Yusuf kasus ngon Siti Zulaikha. Siti Zulaikha tari that-that, teungku, sidroe ureueng inong, inong raja, cukup lagak. Jadi Nabi Yusuf, nyoe singkat cerita teungku. Ubit-ubit Nabi Yusuf pernah watée rhot lam mon, itiek lé abang-abang geuh lam mon. Lewat ureueng bak geujak, meunyoe basa geutanyoe ureueng jak, jak meukat-meukat. Bak geubi ié unta, geucok tima geutiek lam mon. Rupanya mon tho teungku. Geubeudôh Nabi Yusuf geulôb lam tima nyan, bai tarek, bai kalon ka aneuk miet di dalam. Ikalon lé ureueng nyang jak nyang meukat nyan. Uma lagak that aneuk miet nyoe, tari that. Kheun lam kawan ureueng, nyoe meunyoe taba u nanggroe Mesir, tapeubloe cukup meuhai yum. Icok Nabi Yusuf watée nyan iba lé peudagang nyan. Troh keudeh u nanggroe Mesir dilelang Nabi Yusuf. Bak teungoh ilelang-lelang lewatlah sidroe raja. Raja Kitfir. Ban geukalon lé raja nyan lagak that aneuk nyan teungku. Raja nyan hana aneuk, itulah lakoe Siti Zulaikha. Geubloe lah Nabi Yusuf deungon hareuga tinggi, geucok geupuwoe istana. Geukheun bak Siti Zulaikha, "Zulaikha," meunyoe basa tanyoe, "Ada apa, Bang? Coba lihat apa yang kubawa hari ini." Ya, ban geukalon uma lagak that. Meunyoe basa tanyoe jinoe kan bloe-bloe boneka. Jameun nyoe masa-masa Nabi jameun na peubloe nyan budak lom. Ban geukalon lé Siti Zulaikha. Uma lagak that-that. Geupeulara teuk Nabi Yusuf, peulara Nabi Yusuf maken uroe maken rayeuk, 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 rayeuk. Rupanya maken rayeuk, maken lagak laju-laju Nabi Yusuf. Sehingga bak saboh uroe, singkat cerita, Siti Zulaikha jatuh cinta geuh keu Yusuf. Di Siti Zulaikha ngon lakoe geuh hana aneuk meusaboh. Bak galak geuh that-that keu Nabi Yusuf, meugeurupah teuk Nabi Yusuf. Geubeudôh Nabi Yusuf bak geuneuk plueng teungku, geuteugom lé Siti Zulaikha, geuteumeung ramah bak bajée nyoe likot. Bak geutarek meunoe teupriek bajée bak ru. Rupanya akhé cerita, Siti Zulaikha geufitnah Nabi Yusuf. Cok Nabi Yusuf bak watée nyan, peulôb dalam peunjara. Peulôb lam peunjara. Deungon alasan Siti Zulaikha, Yusuf geuneuk peurekosa Siti Zulaikha. Sehingga na ureueng inong dum kon meugah bak watée nyan, ubé na ureueng inong peugah-peugah, "Ih, ih, Zulaikha, ngon pembantu jadeh pulan-pulen ini tu hana malée, masak sidroe ureueng inong raja ngon pembantu." Siti Zulaikha watée ikheun lé gob nyan héh teukhém. Geukheun lé Siti Zulaikha, "Awak kah ka kheun keu lôn, galom peureunah ka eu Yusuf." Teuingat Siti Zulaikha nyoe ubé-ubé na nyang kheun keu lôn hantom eu lom kiban lagak Yusuf nyan jeuet ka kheun. Geubeudôh Siti Zulaikha geubloe sikin teungku. Ubé na nyang kheun keu gobnyan geuundang mandum, geuundang mandum. Geuyue asah sikin cukup tajam teungku, geupeuduek di sikin. Peuduek boh kayée mandum ateueh meja, geuundang ubé na nyang kheun keu gobnyan. Rupanya watée troh ureueng inong nyang teungoh duek-duek, geukheun lé Siti Zulaikha nyoe basa tanyoe lagée boh apel. "Silakan, makan, makan." Cok teuh sikin mandum, pulék-pulék teuh boh apel. Teungoh sie-sie boh apel, geuyue teubiet Nabi Yusuf siat lé Siti Zulaikha. Geukheun lé Siti Zulaikha bak Yusuf, "Yusuf, beudôh jak aju keudeh Yusuf, beuteupat jak ikeue ureueng inong nyan." Geubeudôh Nabi Yusuf geupatéh teungku geujak. Rupanya di ureueng inong nyang teungoh geusiek-siek boh apel, geu-eu teuh Yusuf meunoe. Ban geujeungok teuh Nabi Yusuf teungku, cukup tari Nabi Yusuf. Sikin geusiek aju-aju teungku, boh apel ka abéh. Rupanya meugeusie ateueh jaroe geuh. Geusie aju jaroe mata teuh Nabi Yusuf. Nya, ka sie jaroe geucukéh ngon sampéng ka eu lé. Di ureueng sampéng pih eu keunan sikin ijak aju. Rupanya lewat Nabi Yusuf keudeh. Ka abéh neulewat Nabi Yusuf, geuteubiet Siti Zulaikha. Geukheun bak ibu-ibu, "Ibu-ibu, silakan, Bu, silakan." Ban geu-eu siap meutamon aneuk jaroe rot duek. Teusie jaroe hana teurasa. Ikeujeuet keuneuk ikheun bak lagu, "Rupa di Nabi Yusuf cahya rupa neudeuh sang buleuen purnama. Sibarang kasoe nyang pandang teusie nibak badan keubiet han dirasa." Rupanya teusie aneuk jaroe teungku hana irasa. Nyan ban lagak Nabi Yusuf. Lagak tanyoe teungoh takalon sinong nyan, khua mikam jamok, tateumeung eu teujamok, tapoh jamok-jamok ilée. Nyan eu lagak nyan, jamok kab di ureueng teukeujot. Tapi lagak Nabi Yusuf teungku putôh jaroe dum ureueng inong nyang na di Mesir watée nyan hana teurasa. Maka watée geu-eu ka hana lé jaroe mandum, ho jaroe lôn, geu-eu keudeh u yup, yup meja ka meutamong aneuk jaroe. Meunyoe bak saat nyoe geukheun teuh Zulaikha, nyan cok li. Bak ka kheun keu lôn na. Ya, rupanya karena bak tudoh si Nabi Yusuf neuk peurekosa Zulaikha, cok Yusuf pasoe lam penjara. Bak saboh uroe Teungku, rupanya Nabi Yusuf terbukti bahwa kon Nabi Yusuf keuneuk peurekosa Zulaikha. Sehingga cok Nabi Yusuf peuteubiet. Watée peuteubiet Nabi Yusuf, Nabi Yusuf teubiet dari istana. Sehingga Nabi Yusuf neuwoe lom u gampông neuh. Akhirnya, singkat cerita, Nabi Yusuf nyoe jeuet keu sidroe raja. Watée jeuet keu raja Nabi Yusuf, Siti Zulaikha lakoe geuh ka meuninggai. Watée ka meuninggai lakoe geuh, uroe malam Siti Zulaikha nyoe makanan han ék geupajoh, ié han ék geujieb, kon peunyakét Teungku, tapi teuingat sabe-sabe keu Nabi Yusuf. Pokok jih mak babah hana laén, Yusuf, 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 uroe malam Yusuf. Yusuf, ipeutaba peue nyang ipeutaba hai geupajoh Yusuf. Bak geuingat-ingat keu Nabi Yusuf, meuthon-thon geuingat Nabi Yusuf. Ôk Siti Zulaikha panyang trok u gaki Teungku, tari that-that Siti Zulaikha. Rupanya luroh ôk. Abéh luroh ôk. Watée ka luroh ôk Teungku, botak Siti Zulaikha. Geuklik sabe malam Yusuf. Watée geuingat Nabi Yusuf geuklik. Geuklik sabe-sabe meuthon-thon geuklik abéh ie mata. Watée abéh ie mata, iteubiet darah lam mata. Watée iteubiet darah, buta mata. Mata buta, ulée botak. Alheuh nyan gobnyan ka tuha bungkôk lom. Bak saboh uroe, lewatlah Nabi Yusuf ka jeuet keu raja. Watée ka jeuet keu raja, geudeungoe gah bak ureuëng gampông bahwa Yusuf uroe nyoe keuneuk jak keunoe. Teuingat Siti Zulaikha, "Nyoe kudiak kujak meurumpok ngon Yusuf. Kujak keuneuk jak meurumpok ngon Yusuf." Geubeudôh meunyoe basa nyoe geucok tungkat, geujak ngon tungkat bacut-bacut, geudong bak binéh jalan, geupreh Nabi Yusuf lewat. Watée lewat Nabi Yusuf, cudup, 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 jak Nabi Yusuf. Meunyoe basa tanyoe geujak ngon moto lah. Teuma jameun pane moto kan? Jak sab, meunyoe basa tanyoe ngon moto. Watée lewat nyan sab, paih ikeue Siti Zulaikha lewat. Geukheun lé Siti Zulaikha, meunyoe basa tanyoe, "Sombong, eh?" Nabi Yusuf ka lewat keudeh, geukheun bak supir meunyoe basa tanyoe, "Pir, soe kheun sombong tanyoe?" Seuôt lé supir, "Ureuëng inong tuha." Teudong bak binéh jalan tanyoe, bak babah lorong meunyoe basa tanyoe, geukheun sombong. Geukheun lé Nabi Yusuf bak supir, "Supir, atrét." Peue jih ikheun sombong? Atrét, sab bang atrét, geukalon teuk sidroe ureuëng inong cukup brat tuha, ulée botak, bungkôk lom, mata buta. Aci neubayang nyoe. Ci neubayang bak neuduek nyan meunyoe sangkira tawoe jinoe meurumpok ureuëng inong dong bak binéh jalan, ulée botak, bungkôk, buta. Moto 80 taneuk-taneuk teugang gah, 120 jeubiet. Han tajeuet nyoe. Ya kan? Rupanya geutanyong lé Nabi Yusuf, "Man anti?" Soe gata? Geuseuôt lé ureuëng inong nyan, "Sombong banget sekarang ya." Nyoe basa nyoe, "Nggak kenal lagi ya." Teuingat Nabi Yusuf, soe lé nyoe? Soe? Sebab hana mungken lé teubayang nyan. Hai Nabi Yusuf ka manyak kon bak nyan, man dub na ka umu geuh. Han teubayang tu ureuëng ka botak. Saban that lakée meuáh nyoe. Lagée tanyoe kan barokon tumbon, bang keunong gula nyoe nyoe. Na 10 thon, 5 thon, ya. Watée meurumpok ngon gob ka hai turi lé hi. Nyang barokon tumbon, barokon gagah ka pijuet. Peulom mata ka pakai kacamata macam ka hana meuhi droe teuh lé. Na ureuëng lagée nyan nyoe. Rupanya geutanyong lé Nabi Yusuf, "Man anti?" "Eh, sandang nan anti? Hana ka tusoe lé lôn. Manyak keu bak lôn tinggai." Tahu lé droen. "Man anti, siapa anda?" Geujaweueb, "Ana Zulaikha." "Lôn Zulaikha." Oh, ma teukeujot Nabi Yusuf. "Anti Zulaikha, gata Zulaikha?" "Ya." Hana ka turi lé Yusuf. "Yusuf, siang dan malam kau kuimpikan. Makan tak enak, tidur tak nyenyak. Hanya dirimu yang kubayangkan, Yusuf. Berapa banyak WA-ku tak pernah kau balas. Ku-DM kau tak pernah kau peureumeun, hana kau peureumeun lôn, Yusuf. Yusuf, siang dan malam ku bertepuk sebelah tangan, Yusuf. Yusuf, lôn lagée nyoe gara-gara gata, Yusuf. Berapa banyak paket kuhabiskan, Yusuf. Hari ini kau harus membayar semuanya, Yusuf. Geuseuôt Nabi Yusuf nyoe basa geutanyoe, "Zulaikha, apa yang harus kuperbuat? Peue ta kupeugöt uroe nyoe, Zulaikha? Peue kupeugöt rumoh saboh nyoe basa geutanyoe, kubloe moto keu kah?" Geuseuôt lé Zulaikha, "Uroe jih ka lam istana lôn tinggai, meunyoe rumoh ka neupeugöt hana yub. Meunyoe uroe nyoe peue moto ka neubloe keu lôn, Fortuner. Han cocok lé Yusuf, han cocok, uroe jih Alphard ka duek ata lôn. Peue ta cit Zulaikha, apa yang harus kubayar?" Geukheun lé Siti Zulaikha, "Yusuf, kau harus membayarnya. Meukawen ngon lôn, Yusuf. Gata beujeuet keu lakoe lôn, Yusuf." Geupakat meukawen. I Nabi Yusuf watée geu-eu ulée botak, mata buta, ngon bungkôk meunan, geupakat meukawen. Soe nyang ka ilap? Geukheun bak supir, "Supir, igoe nam kaculok. Bék kaculok lé igoe-igoe sa, igoe nam langsong." Brung, beurangkat. Brung, ka lewat keudeh, rupanya treun malaikat. Watée geutreun malaikat, rupanya Siti Zulaikha nyoe dalam saboh seujarah, bak saboh malam, malam Jumat, geutamong Islam. Phon-phon nyang kon Islam, geutamong Islam. Geumeudoá bak Allah Taala, "Ya Allah, lôn ka lôn tamong Islam, ya Allah. Dua peue lôn lakée, ya Allah. Leubeh han. Dua peue sagai peumintaan lôn bak Allah. Ya Allah, lôn lakée bak Droeneuh dua peue peumintaan. Nyang peurtama, ya Allah, lôn lakée, lôn beujeuet keu peurumoh Yusuf." Itu peumintaan Zulaikha. Malam Jumat. Nyang peurtama, lôn beujeuet keu peurumoh Yusuf. Nyang keudua, ya Allah, lôn beumuda keulayi beulagée thot kujameun, ya Allah. Lagée yôh gadih kujameun, beumeugisa lom bak thot. Nyan dua macam geulakée bak Allah Taala. Aci neupike nyan, seucara lahé kon hai lakée beumuda lom, ék mungken. Nyoe duek-duek tanyoe, duek-duek nyang yub-yub tenda nyan. Ci meulakée bak Allah, beumuda lom, ya Allah, beumuda lom. Beulajang lom, ya Allah. Cre peurumoh lajang, tapi beumuda lom han. Kan hana mungken. Tapi itulah permintaan Siti Zulaikha. Neubi, "Ya Allah, lôn beumeugisa keulayi, ya Allah, beugadih kulom." Nyan geulakée. "Ya Allah, lôn tamong Islam, nyan dua peue lôn lakée, ya Allah. Lôn beujeuet keu peurumoh Yusuf dan beumuda ku keulayi, ya Allah." Rupanya nyang keu bak watée nyan, geulakée meukawen ngon Nabi Yusuf, geubeurangkat Nabi Yusuf. Geutreun malaikat, geukheun lé malaikat bak Yusuf. Geukheun lé Jibril, "Yusuf!" "Ada apa, Jibril?" "Atrét." "Peue ta atrét, Jibril?" "Meunikah ngon Zulaikha." Geuyue meunikah ngon Zulaikha. Itu peurintah Allah. Meunyoe basa tanyoe meukaleueng cit lam até, alah, adak peurintah Allah piak peue ngon nyan lé, laén-laén hana. Hai meunyoe basa tanyoe kan? Hai nabi nyan ka manusia cit kan, ka na sifeuet lagée tanyoe cit, teuma membedakan sagai kan. Hai sifeuet-sifeuet meunan ka na cit basa tanyoe bangga kalon. Peue hana laén. Atrét. Ka keuh bak peurintah Allah lagée nyan, hana pat peugah lah. Ini basa tanyoe Nabi Yusuf peugah bak supir, "Pir, atrét. Bék tajam-tajam that. Bunoe beutajam ka balap, tapi watée atrét, hana peue tajam-tajam that." Rupanya ya atrét. Rop, atrét. Artinya gisa bak thot. Watée gisa nyan, bak watée nyan geupeugah lé Allah Taala, na Siti Zulaikha muda keulayi nyoe. Geupeuatrét umu lé Allah Taala. Meugisa keulayi, gadih keulayi lagée ôk panyang, mata berkaca-kaca, kulét cukôp putéh. Watée geukalon lé Nabi Yusuf, masya Allah. Nyoe basa tanyoe geukheun bak supir, "Keupeue teulat that ka atrét?" Ikheun supir, "Bunoe neupeugah beuteulat bacut, ka meunyoe lagée awai, meunyoe lagée nyoe beubagaih lah." Meuatrét Siti Zulaikha bak thot geupeugah lé Allah Taala. Lagak luar biasa, pokok jih meukeutam barak. Nyan keujeuet watée tapeusijuek dara barô keu na kheun nyan kan. Tapeusijuek linto, na mantong teuh. Na kheun nyan. Meunyoe ureuëng muphom, watée geucok breueh padé, brung, geusipreuk kan. Kan geukheun meudoá nyan, "Allahumma alif bainahuma kama alafta Adam wa Hawa." Ya Allah, neupeucocok linto ngon dara barô nyoe lagée Nabi Adam ngon Siti Hawa. "Wa alif bainahuma, ya Allah, kama alafta Yusuf wa Zulaikha." Ya, linto ngon dara barô nyoe beulagée Yusuf ngon Zulaikha. Nyang keunan Nabi Yusuf ngon Zulaikha. "Wa alif bainahuma kama alafta Ibrahima wa Sara." Kan nyan doá peusijuek kan? Ha, lagée Nabi Ibrahim ngon Siti Sara. "Wa alif bainahuma kama alafta Musa wa Safura." Lagée Nabi Musa ngon Siti Safura. Nya, keunan doá nyan. Ahli nyan bak ujong teuk geutôb, "Wa allif bainahuma kama allafta Muhammad wa Khadijata wa Aisyata wa ghairihima." Nabi, ya Allah, linto ngon dara barô nyoe lagée Nabi kamoe Muhammad deungon Khadijah, Aisyah dan selain keduanya. Nyan doa peusijuek dara barô ngon linto barô. Ya. Bék lagée model jameun, cok breueh padé, bung, prang, brung, prang. Ukoran linto payah sôk helm. Peunoh breueh padé lam muka. Na lôn kalon bak HP saboh aléh budaya sang lôn kalon bahasa lagée Aceh Selatan. Nyang gawat lom, icok lé nyang beulukak, puam itipék bak ulée. Linto pu icok igusuk-gusuk beulukak bak ulée meunan, peunoh nyang iteun meunan dara barô. Pu ye, tajai-jai meugalak. Padahai nyan kon keu isyarah mantong, kan? Jameun na nyang model meunoe lom pép-pép, ha. Alhamdulillahirabbil alamin, nyang putroh pinta, uriak di para, u muda di seuramoe, kadam judo hai dara, ah jigisa bék beukrot droe, boh mamplam bali, boh giri matang, ah jiwoe suami hai putri muka bék masam, tamaneuk sithon-thon lhée, tameulintée sithon-thon dua, tamaneuk bék jareueng-jareueng, ah dilinteung adoe di beukaleueng na, meunan geukheun lé nèk peunganjo deukem lintong, héh jipaleng muka, peudoa. That kurang aja ureuëng kheun. Kan bak geukheun meunoe, alhamdulillah bak phon göt. Alhamdulillah nyan ka beutôi. Alhamdulillahirabbil alamin, nyang putroh pinta, uriak di para, u muda di seuramoe. Kadam judo hai dara, oh jigisa bék beukrot droe, boh mamplam bali, boh mamplam i bali. Boh giri matang, boh giri di mata. Ah jiwoe suami hai putri muka bék masam, tamaneuk sithon-thon lhée, sithon-thon lhée boh geuyue maneuk, peue bui gob. Na tadeungoe-deungoe bui ijih meunurot buleuen imaneuk. Buleuen 1 saboh aneuk bui, buleuen 2 dua boh. Meunyoe keunong buleuen 12, saboh klub main bola aneuk bui. Meunan tanyoe taneuk peugah sithon-thon lhée boh, kiban cara imaneuk gob. Peue doa? Padahai jih doa. Meupeugah teuh gob bid'ah peusijuek. Kiban bid'ah meunyoe model nyan? Tapi ci lagée apa bunoe lôn peugah bunoe, tapeusijuek ya. Na doa, "Allahumma anzilir rahmata wa ni'mata wa salamata wal barakata alaina." Nyan ci kheun doa-doa nyang rab teuh jeuet keu bid'ah. Maka hadirin yang berbahagia, ka rupanya Nabi Yusuf ka keubang meujadeh meukawen teuk ngon Siti Zulaikha. Nyan keu 10 Muharram teubiet Nabi Yusuf lam penjara. Peue lom peristiwa 10 Muharram. Termasuk wa rafa'a fihi Isa, geucok Nabi Isa geuangkat u langét lé Tuhan. Watée ilét-lét lé kafé teungku, geucok Nabi Isa geupinah lé Tuhan. Na ureuëng nyang geupeusaban hi lagée Nabi Isa. Icok watée nyan isalib Nabi nyan ureuëng nyan. Nyang keu meunurot kafé nyang teusalib bak tiang salib itu adalah Nabi Isa. Sebenarnya Nabi Isa nyang asli ka geupinah lé Allah, geucok geupeuék u langét. Nyan keu bak 10 Muharram ku. Wa rafa'a fihi Isa. Nyang keujeuet uroe nyoe kan cara ipeungeut tanyoe, aneuk miet hana ikula. Watée hana ikula aneuk miet, pakon hana ikula nyak tanggai mirah. Puta tanggai mirah, rupanya teuta-eu bak tanggai mirah ituléh inan, kenaikan Isa Al-Masih. Watée tapereksa ngon Muharram, hana meuteupèh pih. Nyan, nyang ipeungeut nyoe. Padahai nyang geuangkat Nabi Isa bak 10 Muharram. Maka meunyoe ipeugét bak 10 Muharram tanggai mirah hana jak ikula, nyan cocok. Ya, tapi tanyoe nyoe kan bak 1 Muharram di tanggai mirah, ya. Ya. Ahli nyan peue lom keujadian 10 Muharram. Meunyoe taceurita mandum han sép watée. Kasyafad dari an Ayyub. Allah geupeupuléh Nabi Ayub. Nabi Ayub makna ayah Nabi Yusuf. Karena geuklik sabe watée Nabi Yusuf ipeugah ka meuninggai lé abang-abang, geuklik sabe-sabe Nabi Ayub. Rupanya sampai seupôt mata. Rupanya 10 Muharram Allah geupeupuléh, oh, Nabi Yakub. Ha, Nabi Yakub keu Nabi Ayub. Termasuk puléh Nabi Ayub, Yakub, ya, Nabi Ayub. Termasuk di antaranya waradda fihi ala Yakub basarahu, 10 Muharram. Nabi Yakub Allah kembalikan penglihatan. Nyan ayah Nabi Yusuf. Rupanya deuh geukeumalon lom Nabi Yakub juga bak 10 Muharram. Geupeupuléh Nabi Ayub 10 Muharram. Ahli nyan peue lom 10 Muharram. Akhraja Yunus min batnil hawat, 10 Muharram. Nabi Yunus teungku geugrôp lam laôt. Iteugom lé eungkôt, iuet lé eungkôt, tinggai lam pruet eungkôt Nabi Yunus. Bak 10 Muharram, lam pruet eungkôt Nabi Yunus hana pre-pre beuzikir, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." 10 Muharram, teuhah babah eungkôt, teusut Nabi Yunus lam pruet eungkôt juga 10 Muharram. Ahli nyan peue lom peristiwa 10 Muharram, termasuk ghufira li Daud zambihi. Allah geupeuamphon desya Nabi Daud, nyan 10 Muharram. Meunyoe tacerita, panyang cerita Nabi Daud. Ya, 10 Muharram. Ahli nyan u'tiyallahu milka li Sulaiman. Allah juga geubri kerajaan keu Nabi Sulaiman juga bak 10 Muharram. Di antaranya khalaqallahu Jibril, geupeugah lam kitab. Allah geupeugah Jibril 10 Muharram. Khalaqallahu fihi dunya. Allah ciptakan dunia juga bak 10 Muharram. Dunia nyoe geupeugah lé Allah bak 10 Muharram. Awwalu yauma nazala fihil matar minas sama. 10 Muharram itu hari pertama turunnya hujan dari langit. Uroe phon treun ujeuen keunoe u donya, 10 Muharram. Khalaqallahu Jibril. Allah geupeugah Jibril 10 Muharram. Khalaqallahu lauh wal arsy wal qalam. Allah geupeugah lauh, geupeugah aras. Allah jadikan kalam juga di 10 Muharram. Di antara sekian banyak cerita 10 Muharram nyoe, na saboh nyang paleng ngeri tu. Peue keujadian 10 Muharram? Alladzi taqumus sa'ah, geupeugah lam kitab. 10 Muharram teumasok uroe kiamat donya. Jadi, kiamat donya nyoe bak 10 Muharram. Nyang keuh meunyoe uroe Jumat 1 Muharram, neukira-kira nyoe. Meunyoe Jumat nyoe 1 Muharram. Sikureueng uroe teuk. Nyang kan singoh. Jumat 1 Muharram. Abéh Jumat nyoe sikureueng uroe teuk. Kiamat donya. Man ék nyoe, nyoe. 10 Muharram kiamat. Man ék nyoe kiamat Jumat nyoe, 10 Muharram nyoe. Nyan nyang kon. Maksud lôn meunoe lôn keumeung peugah. Kiamat terjadi di 10 Muharram. Teuma ék nyoe Muharram nyoe, nyan nyang hana meupeugah tangga. Boleh jadi Muharram nyoe, boleh jadi Muharram ukeue. Pokok jih akan terjadi kiamat di 10 Muharram. Teuma na geupeugah lom lam kitab. Nyan. Kiamat akan terjadi hari Jumat. Uroe Jumat kiamat. Teuma meunyoe geupeugah lam kitab tanyoe alladzi taqumu sa'ah Muharram, meunyoe keunong 10 Muharram uroe Jumat, nyan kiamat. Tapi boleh jadi Muharram nyoe, Muharram ukeue, pajan lé kadang. Pokok jih nyang neupeugah kiamat nyan paih uroe Jumat bak 10 Muharram. Ya, nyang keujeuet malam Jumat geupeugah lam kitab. Asai malam Jumat nyoe asoe donya keuôt. Laôt-laôt keuôt, gunong keuôt, iyo mandum pakon, iyo keu kiamat. Nyang keujeuet maka ureuëng awai malam Jumat han geubi jak u laôt, ureuëng jak u laôt. Malam Jumat geuyue ibadat, beutajak u meuseujid. Maka malam-malam Jumat geupeugét acara-acara. Di ureuëng bak dayah malam Jumat peugét muhadharah. Di gampông malam Jumat peugét Yasin, peugét Dalail Khairat. Teukeudi singoh kiamat uroe Jumat, geutanyoe husnul khatimah. Ya. Itanyoe uroe nyoe han teupeu pih. Asai keu Jumat, bak tanyoe uroe nyoe peue uroe, hamé. Malam singoh peue Jumat. Yes! Jumat, Jumat, Jumat. Jangan lupa ya, malam Jumat. Ya, nyan cit sipeue sagai, asai keu malam Jumat cit sipeue sagai. Nyan meunyoe taphok ulée geutabuka, cit luweue kolor lah ulée. Ha. Padahai beutingat teuh keu ibadat. Ya, maka kiamat. Alladzi taqumu sa'ah yauma Asyura, geupeugah lam kitab. Ya, han patéh jeuet neukalon lam kitab I'anatut Talibin jilid 2. Jadi kiamat akan terjadi di hari Muharram, 10 Muharram. Teuma peue Muharram nyoe, peue Muharram ukeue, peue Muharram lusa, hana tatujan. Kadang geupeugah lé Allah. Dan boleh jadi Allah geutuka tanya. Ya, itu hak Allah sepenuhnya. Mudah-mudahan Muharram nyoe, tahun baru nyoe, mari kita memperbaiki diri. Nabi neuhijrah, neubeurangkat dari kota Mekah u Madinah. Geutanyoe hana payah tahijrah, tabeurangkat u laén, tapi hijrahlah daripada buet hana gét kepada buet gét. Sebagaimana geusampaikan lé Pak Geuchik bunoe, nyang ka narkoba tapiôh, nyang gohlom seumayang mari taseumayang, nyang gohlom tajok aneuëk bak beuet tajak jok aneuëk bak beuet. Itanyoe nyang tuha-tuha nyang gohlom tajak beuet, mari tajak beuet. Inilah hijrah geutanyoe. Ya, mudah-mudahan Nabi neuhijrah, neutinggalkan kota kelahirannya. Beliau meninggalkan kota Mekah sampai kubur-kuburnya berada di Madinah. Beliau tinggalkan, geutinggai ureuëng-ureuëng hana gét. Nabi geubeurangkat bak u Madinah. Ya. Cuman Nabi neugisa u Mekah karena ada Ka'bah Baitullah di sana. Andai kata hana Ka'bah, hana Masjidil Haram, mungkin Nabi tidak akan pernah geugisa lé kota Mekah. Jadi hijrah Nabi dari ureuëng-ureuëng hana gét. Mudah-mudahan geutanyoe uroe nyoe tahijrah droe teuh nyang hana gét menuju kepada yang lebih gét. Amin ya rabbal alamin. Tanpa terasa jeuem poh 12 paih waktu Indonesia bahagian Kuala Langsa. Sebagai penutup, tabeuet jaroe tameudoa. Mudah-mudahan malam nyoe geutueng doa geutanyoe oleh Allah Taala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم سلمنا وسلم قلوبنا وسلم توحيدنا وسلم معرفتنا وسلم إسلامنا وسلم أموالنا وسلم أجسادنا. سلمنا يا الله من بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. سلمنا يا الله وسلم أهل بلد الآچه يا رب العالمين. انصرنا يا الله فإنك خير الناصرين. انصرنا يا الله وانصر مجاهدين. وانصر مجاهدين فلسطين يا الله من القوم الكافرين، من القوم الظالمين، ببركة محرم يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. Leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh lôn tuan lakée meu'ah. Akhirul kalam. أوصيكم بنفسي وتقوى الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Teungku Abdul Wahid terbaru tahun 2025. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.